Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu Basobok Jombo Baliak Imrizal Fakir Saripado dari Nagari Kota Tengah, Kecamatan Tilatang Kamang, Kabupaten Agam. Izinkan ambo baca loteh, semoga ada manfaatnya bagi ambo sendiri pun bagi kita bersama. Ambo bukanlah orang cajak pandai, ilmu tiado sekolah tangguang, mandai bansai bapo tiado konon harato jo pusatku. Itu benar dan jauh sekali. Kau nyampang salah nanti sampaikan, kau sasek nanti baca kepada Allah. Ambo minta ampun ke ibu japa, ambo minta maaf. Judul celoteh kita kini bahasanya di dalam kehidupan kita dalam rumah tangga ibaratkan supir joto. Sakatiko disarahkan napaknya ibaratkan oto nan buka karate bulik-bulik disarahkannya. Disarahkannya berkirim indak baturian pitarua indak baunian. Maka pandai-pandai mamboto. Ijan sembarang piuah saja, ijan kemaritakan saja. Lambek-lambek memasuang gigi. Kalau idayuan saja taranggui no akan naik kopleng di no. Akan naik anu dinyo babuni klep dinyo pandai-pandai dan rawat oto tadi rawat ijan sampai kosong minyak lebih oto kini minyak no kalau kosong oto injeksi maranyuak sekali no jangan sampai habis minyak tadi ijan kan sampai habis tak kurang seminyak gini mana nyuaknya. Atu oto kini beda pada oto dulu. Kalau oto dulu habis minyak no sampai kariang masuk enggak seliter idui no baliak. Tapi kalau oto injeksi kini kok kariang minyak maranyuak no, marato adi no. Atu mangkonyo. Jadi jago oto tadi patut ditukai oli no, tukai oli no. Patut ditukar ban kalau lah botak ban tadi. Perhatian oto tadi, oto kalau perhatian awak nyaman membawa. Iko to indak perhatian minyak indak diisi oli indak ditukar. Abang nak capek kupak no kadang-kadang sebulan to pakai lah kupak no sebulan nak orang jadi bini apa kalau kundak-kundak bantu no ibu mencari alun anak nak kali gadangnya lai. Jadi pandai membuat to. Agi balanjo to cako isi minyak no, lai jalle. No to bantu tumpulo jago pulo supir. Lah diisinya minyak. Lah ditukar oli, lah dirawatnya, dimasukno ke kandang. Ajan tio cacah nak keluar me oto ko, latih lo supir beko magai. Raja leh no takkan tua parik no litak bagai badan no latih sudah membawa oto. Auto nyinyi bana nak ingin lo nak membawa jalan taruh baka panjang amian tu layak lo no. Jadi wanita butuh perhatian, laki-laki butuh dihargai. Yang kedua nan oto tadi